Sam 53. Mite gitlouhna. David la. Mihai in a lungtangin Pathian a om kei a chi nak hi. A se khin ua thil thulimlou kihhuai tak ahi uh. Kuamah thil hoih hih himhim a om kei uh. Theisiama Pathian zong himhim a om uhiam chih thei dingin Pathian in van akipan mihing tate a ensuk a. A lehngat chiat ua, nin takin ana om vek ta ua. Kuamah thil hoih hih a om kei ua, khat lel leng a om kei uh. Thil hihkhialten theih a nei kei ua hia? Tanghou nek bangin ka mite a ne khin ua, Pathian lah a sam kei uhi. Launa omlouhna ah a lau petpet ua, Pathian in nang hon umpa guhte a dalhsak ziakin, Pathian in amau a muhsit ziakin amau na zahlaksak. Israelte hotdamna Zion akipanin hong pawt leh aw, Pathian in a mi saltangte a pi kik nawn chiangin, huai hun chiangin Jakobte a nuam ding ua, Israelte a kipak ding uhi.